Soir et matin, traverser blés, berges et ravines. Nu-pieds franchir taillis, ortimentolés et vergers. Avant les 3 sentiers de houx, de sauge et de genévrier à senteur. Avant les myrtilles sauvages, les pommes de pin, les mousses, les bouzes, les drôles d'odeurs. Et avant le soir, dévaler le long champ vers la vallée, de là où les oies s'envolent vers un horizon où repartir. Puis, la nuit presque tombée, le pré semé de coquelicots et de tout petits oiseaux. Et là dormir, elle sait. C'est ça qu'elle a choisi à présent qu'est venu le printemps et que viendra bientôt l'été. Le beau grand livre fait tourbillonner son cœur. Son cœur épaté et joyeux, souple et léger. Le mot venu, elle le connaît maintenant. Elle en sait la forme, la hauteur et le contour. Son petit cœur se sent heureux de quelque chose de tout nouveau, tout chaud. Heureux. H-E-U-R-E-U-X. Heureux. Mais Marie a peur. Il faudra plus d'1 jour pour marcher tout ça. Pas moins d'encore un soir et une autre nuit tout en entier. Prudence et lenteur dans le ventre de la haute forêt qu'il faudra franchir quand viennent picorer sur les tempes et les jambes les petits becs secs pointus de la peur. Et Marie a froid. Et le sommeil noue de fins fils sur ses cils et fait ses yeux tout lourds. Marcher jusque là où les oies, et les coquelicots, et les tout petits oiseaux, et là dormir. La nuit ouvre vaste ses bras. Marie sent sur ses pieds nus et fatigués le vent froid. Marie pense à son ami secret. Elle attend qu'il montre ses petits yeux jaunes et un peu bleus. Elle espère qu'il s'approche. Il n'est pas venu encore, mais il n'est jamais loin. Marie ferme les yeux. Marie pense à tous les mots si beaux du beau grand livre. Ceux qui disent de se lever, de tendre l'oreille, de s'approcher, d'accueillir et d'aimer sans fin, de vivre fort et d'être enfin. Maintenant de la nuit le grand silence et une lune qui balance et scintille sur les cimes. Marie s'endort. Sous le frémissement des paupières, les songes d'une petite fille endormie, qui voltige et bouge et disent « La vie, comme l'a dit le beau grand livre, est une sève de patience, de tendresse, d'espérance et de persévérance. » Dors, Marie, semblent murmurer les plus hautes feuilles qui se secouent gentiment de toutes les fines poussières de soleil égarées sur leurs petites peaux nervurées. Repose-toi, Marie, semble lui rappeler cette phrase douce du beau grand livre, celle où Jésus dit qu'il est là avec nous, chaque jour, toujours et tout le temps jusqu'à la fin des temps. Oh, comme il dit ça si tendrement. Hop, debout, c'est le soleil qui vient chatouiller le nez, puis les fines oreilles, puis le coude et le bout nu des petits pieds. Marie se sent toute vivante ce matin. La fatigue d'une journée entière à marcher et courir et marcher a cessé ce matin de siffler son refrain. Marie se sent toute fraîche. Elle avale le dernier petit gâteau de pommes et de noix, puis ramasse son petit sac de peau et s'élance en dessinant sur ses joues et jusqu'à la racine de tous ses cheveux un sourire radieux. Marie se sent légère, tout à la joie de s'élancer vers le jour nouveau. Au-delà du champ de genêts et des buissons de fin et au boulot, il y a la promesse du beau grand livre enfin. Enfin le toucher, le renifler. Et de ce beau grand livre, chacun des mots bientôt pouvoir les avaler, les déguster, s'en régaler. Avant ce soir. Elle est là dans le creux d'un large vallon, là depuis tant de jours qu'on dirait depuis toujours. Neuf et son livre beau, et ses yeux qui voient loin, et ses petits piétons. C'est là que petite Marie vit,